Fáilte chuig an seminar gréasáin seo a thug an Réamhrá agus léargas an téama Timpeallachtaí Foghlama Éifeachtacha taobh Amuigh. Tá taide mar aon le cinntií na gigarí I Stephenna lua-ólama agus lua-chóram agus an chóirle a thug cigarí chun feabhsúchána chuir an cín mar bhain ólas faoin léargas seo. Ba cheart an chóirle uile a chuirtear ar fáil sa seminar gréasáin seo a bheas I bhíneise na drólínta sláinte peibli atá I bhaim I Stephenna idiachas. Banan an trás seo de seminar gréasáin le pleanáil, crothú, agrú agus cuineáil timpeallachtaí Éifeachtacha Foghlama faoin air agus iad sin a gathhrú de hir. Sa chéad seminar gréasáin seo den trá, a chuirfar bunseóir agus forléigeas ar fáil faoine bhuaigh géisteagan le timpeallachtaí Éifeachtacha Foghlama. Chomh maith leis sin tá seminar atá dírithe ar sholáthar I Stephenna lua-ólama agus lua-chóram agus ceann do bunscoileanna. Tá saibhreas íomhána a bailío a scoileanna agus ó híomhanna lua-ólama agus lua-chóram sna trí cín de seminar gréasáin ar híomhanna iad atá I gathracha agus I leabhar Balsamóra, in áiteanna ina bhéadach spás a bheith teoranta, I Stephenna tuaithe agus I Stephenna a úsáideann áiseanna in aice láimhe ar bhain rialta. Deimhníonn an taithí ó chigeachtaí atá dírithe ar na lua bhlianta gur brá le leanaí a bheithe suagra lasmuigh faoin air agus ag inniucha an dúlra. Leagtar béim ar an tábhacht a bhaine leis an suagra seo sa dúlra I gconvintiún na Náisiún Aontaithe chearta an linmh ina leagtar amach na tosca seo a leanas do thimpeallacht bárhá. Is tíor na pointí seo a lua I ggóthaíocht na lua bhlianta agus na bunscoilte. Rochtain ar spás agus an don suagra. Spás agus deisina chun suagra a dhéana amuigh faoin air I timpeallacht isiciúil atá éagsúil agus dúshlánach, agus ina bhfuil rochtain éasca ar chuoine fásta chun tacaíocht a thuairt nuair is gá. Fáil ar am do chathbhaimsire sír ó éilimh eile. Deisina chun taithí a áil ar thimpeallachtaí nádúrtha agus ar chineáil na nemhathe, iad go gníomhú leo agus suagra a dhéana iontu. Deisina chun inéistíocht a dhéana ina spás agus ina nám féin, Anas go gurthróidh siad agus go nathróidh siad a nán féin, agus feim a bhaint acu as a samhlaíocht agus a gcuid teangacha féin. I ggóthaíocht na hÉireann is siad eistar creat curriculum na lua-chóige agus síolta an creat náisiúnta cáilíochta don idiachas lua-chóige, na creata a bhainthaíonn leis an obair le leanaí ón am a mertar iad go dtí go mbíonn siad 6 bliana d'aois. Cuireann siad tróir agus tacaíocht ar fáil do hismeóirí, do chreachtóirí agus do bhúntóirí, maidir le hispéiris Foghlama agus timpeallachtaí Foghlama atá tainneamh agus dúshlánach a láthair. Anas go bhéidir na leanaí go léir fás agus ferbert a dhéana mar ólamóirí muoíneacha leis siad de chadramh grábhar le daoine eile. Luaitear in aistear go bhfuil an timpeallacht lasmuigh ar cheann don na timpeallachtaí Foghlama is fearr de leanaí óga. Ina dtugtar deisdóibh an dúla a inniucha a bhrá agus brí a bhaint as. Spreagann an suagra I timpeallacht nádúrtha lasmuigh na leanaí chun na timpeallacht isiciúil a inniucha agus smaoine fuaithe. Féitheann suagra lasmuigh leas a dhéana do oláine an linmh mar go ndíontar nasc le cópháirtithe agus leis an dúlra. Ina cheannta sin breathan na leanaí mómantí sa dúlra a thug an andóibh machnamh a dhéana. Bhíonn scetamíní ar leanaí agus iad a córa faoin áhrú ar na séasúir agus faoi iontais an dúlra. Nuair a bhíonn leanaí a breathnú timpeall I timpeallacht lasmuigh atá pleanáilte go maith, bhíonn deisina acu iad féin a fheiceáil mar ólamóirí cumasacha, nuair a bhíonn riscí á measc agus an lacha acu. Feabhsaíonn sé sin an éanúlacht agus an muinteras antu. Ar fud chaighdeán síolta, tarraingítear ard ar an timpeallacht lasmuigh mar thimpeallacht tábhachtach Foghlama. Tacaíonn an dara chaighdeán ar a dtugtar timpeallacht ach go háirid le suagar lasmuigh mar go dtugann sé le fiosdúing gur cheart go ndéanfaí timpeallachtaí lasté agus lasmuigh a phleanáil go maith agus go ndéanfaí spreastal ar riachtanas an linmh. Pe acu tuismitheoir clachtúir nó múntóir thu. Détá úsáid a bhaint as tróir chleachtas eistir agus síolta.
chun cúnamh a chuirtchuid do limistéir lasmuigh a phleanáil a agrú agus a bheas. Cuidóidh an tróir seo leat chun machnamh criticúil a dhéine ar an espéiris lasmuigh a chuireann tú ar fáil do leanaí. Cuidóidh sí leat freisin chun na nithe atá ag gaibriú go maith a admháil agus tugann sí deistis tosaíochtaí don Urbert a ahant agus go níomhíochtaí don ahrú dearafach a phleanáil. Bheadfaidh tú nasc chuaigh ar an sleán an deirí. Ar an mala chéanna, détá tacaíocht a áil freisin ón Iarlis Inniuachta san Aisleachán Trórlíne maidir le deara ilíoch. Tá cigireachtaí atá dírithe ar thíomhanna oideachas as luathblianta bunathe ar chreat cáilíochta ina le rítear an tábhacht do bhhainne leis an Timpeallacht Foghlama. Tarraíonn sé ord freisin ar an tábhacht do bhhainne le cleachtas machnamhach chun bun ólas leanúnach a chur faoin bleanáil, faoin abhrenú agus faoi jaabhsú na timpeallachta. Léiríonn na méra ólas don cleachtas go gád an duine fásta na Timpeallachtaí Foghlama a chruthú a chuineáil agus a chugartú ar bhain leanúnach chun na heispéiris agus na torthaí a ábhsú don leanaí. Tá réimse leathan de Timpeallachtaí Foghlama breathnathe ag cigarí is síobhanna lua ólama agus lua chóram ar fud na tíre. Cuirí an seminar gréisán seo bon tro freaticiúil ar fáil maidir leis an Timpeallacht Foghlama lasmuigh, agus cabhróidh sé leataí do chuid iarrachtaí caighdeán sa láthair den sco a bhaint amach. Mar atá luaid sa hús, banan an seminar gréisán seo leis an Timpeallacht Foghlama lasmuigh den chuid is mó. Mar sin héin, de bhrí nach bhfuil a limistéir lasmuigh héin ag rint slíomhanna, chuirt a rinsmuintim maidir leis an áit lasmuigh a chuirt isteach san áire. Anis, ótá achramil déanta agan ar na príomhheach a méid, déanam is rinspointí fíorthábhachtacha maidir le Timpeallachtaí Éifeachtacha Foghlama lasmuigh a bhrenú. Salan éanamid an smaoinemh a bhaineann le Timpeallachtaí lasmuigh a inniucha, mar idirchasóirí agus mar hisismathirí, is gá go naithnóimís agus go digamís go dtacaíonn na Timpeallachtaí Éifeachta lasmuigh le gníomhíocht, agus I gás leanaí is sé an súgra an gníomhíocht is tábhachtaí. Ar an gcéadar síos tá sé tábhachtach a lua go maineann cóthéacs uathú le gach teach, síomh agus scoil. Tá an tá ar rinstaileí, síomhanna agus scoileanna go spás na móra glasa acu, agus tírdreacha íoldánacha ar fáil chomh. Tá clós chúil beaga a bhfuil tarmach nó dromclí sábháilteachta orthu ag cuid acu, agus déiteach sé go mbeadh clós concrét ag scoileanaí. Déiteach sé nach mbeadh limistéir lasmuigh ar bith ag Greens eile. Tá sé suile ar an tuirt mar sin, nach bhfuil éon réiteachán a oireann do gach síomh. Déiteach sé go mbeadh rochtain ag síomhanna agus ag scoileanna ar limistéir a chlasa áitiúla, clós súgartha, foríseacha, trána, nó páirceanna. Ar éon chuma, taspáin an cinntaí cigireachta go sáiríonn ólas garamúil agus fiscinó in éanacht le crothaíocht agus sa lúpacht tríanta agus teorannacha spáis. Agus an timpeallacht á brenú agan, is gádúing an cheistachar ar in héin a bhéidir na leanaí a bheith ina naníomhathe gníomhacha. An féidir ó a gcuid smaointe héin a íriú agus na nithe bhfuil spéis acu héin iontu a leanúnt. Ní mórdúing a íomhrídín héin freisin an gcuid an timpeallacht ábhar oscailte, íoldánacha, nádúrtha, láirsethe ar fáil. Ina theannta sin ní mórdúing a bheas a bhfuil an tírdreacht dúchlánach agus spreagúil agus an gcuidíonn sé le corp acuin agus le forbert. Puoi mar lu a hena héin, déiteach sé nach meach rochtain agad ar thimpeallacht lasmuigh in aice láimhe. Agus dá bhrí sin détá smaoine bheith an dúlra a chuirt isteach, mar hampla ganne, cré, súga isce, ábhar nádúrtha a bhfuil búir cíní gúise, canóna cappa agus slúgáin trá. Détá freisin dul ar thuiris chuig ceantar nádúrtha a bhfuil fachaí, gordíní, páirceanna agus cuileannacha ar bhain níos rialta. Áitní gur féidir leis na leanaí na nithe agus na smaointe a bhfuil sim acu iontu a leanúnt agus inniucha a dhéana ar an dúlra. Beag bean ar de chóthéacs féin, tá sé tábhachtach a bheith praiticiúil agus smaoinemh ar stóras agus ar rochtain sa timpeallacht lasmuigh. Ar éon gháil leis an timpeallacht laisté,
Ní mór go mbeadh baile dá chuid féin ag gachrad sa timpeallach las muid. Ba ceap go mbeadh rochtain neamhspleách ag na leanaí ar ábhar agus ar acmhainní a irid agus is féidir. Má chrothítear baile don trealamh, don na hábhar agus don na hacmhainní go léir, ba na leanaí ábalta glanna suas a dhéine, an timpeallachta agrú agus a chuineáil glan agus tainneabacht an túil, ar aon gháil leis an timpeallachtaí. Ní éadar na hábhar go léir a ágáil las muid. Féadach séad nó limistéir clúdathe a bheith teastáil do rinstíomh. Tá buntáiste breise a baint le limistéir clúdathe, agus nuair a chuirtear an aimseir an éireann san áramh, tá antarabh a baint le siúd, agus go bhféadach na leanaí tainneamh amháin tá suagar las muid ó cheann na bliana. Ar an ábhar sin, is minic a luan cigarí an úsáid inmhailte a bhaintear as éadach atá báisteach dhéanach go thomláin, agus as búdastí báistí, a cheadaíonn do leanaí agus a chhlaachtóirí suagar a dhéana las muid i mbeadh nach gach cinál aimsire. Tá seomraí ranga agus scáileáin las muid tógtha ag mór an scolaní agus réalscolaní ar fud na tíre. Anas go bhféadfainn na leanaí breis ama chatha las muid. Tá sí mar aim ag an géad sleamhán eile takeú le tuismitheoirí tuiscint níos leithéine agus níos deimhne a áil ar na cófortaine a bhaineann le timpeallacht éifeachtach Foghlama las muid. Déanam muid tagart an tábhacht a bhaineann leis an suagra is siomh na lua ólama agus lua chóram agus i munscolanna. Léirí an taide go bhfuil níos lú leanaí ag suagar las muid agus go bhfuil níos mú den suagar las muid dírithe ar an teach, seachas ar an nórdín ar forcanna áirsúile nó ar cuileannacha agus trána. Ní gá go mbeadh timpeallachtaí suagartha las muid casta, ná go mbeadh trealamh costasach iontu. Luan hart, taidúir cáiliúil, madidir leis an lua óige, go mbíonn tóir ag leanaí ar áitina nádúirtha fiáine chun suagra a dhéana iontu. Má thugtar rábhadóibh, go mbeidh leanaí níos sásta suagra a dhéana i sceacha nó i bhéir fada, seachas i borcanna imirtha cóirithe nó ar frealamh i glóis suagartha. Tá fiine se ann agus an ionise sin ag fás. A thugann le tuiscint go gcuireann suagra i timpeallacht las muid a bhfuil saibhreas dúra insa a bhfuil gordín, cuileannach nó trá, meabhair chláinte daoine óga chun cín. Go dacíonn sé le leanaí chun ábhar sima sanúla agus scileanna madidir le réiteach feibanna arbert agus chun mothúcán na rialú. Déanam is brennú ar na deisna Foghlama amadúla a chur an siúl garad chuig do fort áitiúil ar fáil. Féadfar sábháilteach bóthar agus coisithe a phlé ar mealach. Taspáineann an siúl le chéile an luach a chuirte ar chláinte corp agus ar óláine, agus an méideatá ar fáil sa dúlra, é acu sa chathair, sa bhaile mór nó faoin tua ábhrath le chéile. Nuair atá saibhreas plandaí, clocha, madsaí agus goné éigean den bhuail i gceist, cuireann timpeallacht Foghlama las muid spreagaí uathóla ar fáil. Spreagann timpeallacht den chineáil sin rannpháirtíocht agus ard an linneamh, agus tacaíonn sí leis an leanamh scileanna ar feadh an tíle a ólam madidir le dúshláin a chárú go neamhspleách. Is siomhanna lua ólama agus lua chóram luan cigarí go difríocht idir suagar las muid agus suagar a tharlaíonn i timpeallacht Foghlama leis. Is minic a bhaileann cigarí do híomhanna suagar las muid a éascú i nach séasúr agus i nach cinál aimsire. Bhíonn an timpeallacht las muid oscailte agus ag athhrú de hir. Tugann an suagar las muid san óbhar sa Híbrú agus sa saora deisna uathóla iontu féin chun inniucha agus Foghlama a dhéana. Tá sé fíorthábhachtach go mbeadh leanaí sásta suagra a dhéana i nach cinál aimsire, chun go néadadís forbairt agus go bhfaidís tuiscint ar na séasúr, ar an dúlra agus ar an timpeallacht ina marann siad. Arnú ní mór go mbeadh leanaí gléasa go heiriúnach agus iad dul amach. Déiteach se go dtéann muis aimseir an Híbrú a cheanga le sláidáin agus tinnis a thulaga. Mar sin héin, mar spreagtar suagar las muid le in an Híbrú, féite leanaí air uair agus vitamín D a áil. Tastíonn siad sin go géir chun takeú le córas imdhéanachta a sláintúil. Chun an sprach a bhaine le thuas féadú a dhéine ar an amachatar sa timpeallacht las muid a bhaint amach,
Déadach tiismóirí smuoine bhar ábhar a choláthar a spreagí spéis na leanamh chun páirt a ghlachas sa sugra las muid. Déadí baulaí measca le hiisce agus nó le gaine a chur san áireamh an sin, chumá le gline bhéideatha chun inniucha ar éithidí agus ar anamhí a spreaga. Tá sé fíorthábhachtach go dúirbhí deiste leanaí dreapa agus luasca a dhéine, fiú as téad a bheadh crochta ó chrán, maidir le forbairt íorthábhachtach a chur ar fáil don chorbile. Ban an ansarabha le hábhar a chur ar fáil a cheadaíonn forbairt a dhéine ar watáin mhúra agus bheoga a bhfuil rothair chorramathe, líoróidí agus bláhanna a chur i bota. Timpeallacht heibhir don sugra is sé timpeallacht ina bhéad an leanaí idir cheann agus óg réimse leathan rána a dhéine agus ina bhfuil mórán féidireachtaí ar fáil agus go bhéidir siad a sugra héana chuma agus chur leis. Is timpeallacht isiciúlaí atá éagsúil, spreagúil agus simúil, agus a uasmhéadaíonn na deisneach don chadramh, don chrothaíocht, don teachtaníir agus don dúshlán. Is áit ina maithíon leanaí go bhfuil an tíirse acu sugra a dhéine ar a meach féin agus ar a gcomhairle féin. Déanann Comisiún Náisiún Aontaithe chearta an linmh, UNRC 1991, san bhíonú ar thimpeallachtaí saibhre bármhatha don sugra, ina bhfuil príomhghnéithe lena ná rítar an deis idirghníomhú go héasca, luaise leanas nó siniad a bhrá. Leanaí eile ag íseanna éagsúla a bhfuil cumas éagsúla acu, an dúlra, páirteanna scaoilte, na dúile nádúrtha, dúshlán, ag súgar le féinúlacht, glúiseacht, mothúcháin. Tá deis agin anois féachant ar rins pictiúr de Timpeallachtaí Éifeachtacha Foghlama, is scoileanna agus is íomhanna lua-ólama agus lua-chóram. An seo feicimid leanamh ag súgar le madsaí a bhfuil fad éagsúla antam. Déadach sé seo cuire a thuair san leanamh inniucha a dhéine agus a bheith crothaíoch, agus a chá seo tá is agan go bhfuil lón á riamh ag an leanamh. San íomhá seo dúsáid na leanaí ábhar scaoilte chun léiriú crothaíoch a dhéine. Ar an mealach céanna, sa tríú fictúir seo bainiú feidhmeas ábhar scaoilte chun cácha lábhreathe a chrothú. Féadann ábhar achhuirsáilte nó uascúirsáilte a bhfuil pealaid agus spóil chabhla, ábhar spéise agus feidhmiúlacht a chur le timpeallacht nádúrtha atá tainneamhacht an túil. Agus thaispeáineann an dá ghrianghraf seo ceapacha ordaithe a tógadh d'aon gnó agus ina bhás an leanaí glasraí agus bláhanna. Cuireann limistéir chlúdaithe spásna foscúla ar fáil an sugra, ar chuireann an bharna idir na timpeallachtaí leiste agus lasmuir. Cuireann seanbhád anad ar fáil ina bhéad an leanaí teacht le chéile agus spreagann sé sugra atá samhlaíoch agus socht chrámata. Féadann leanaí glúine méideatha úsáid chun gar ábhar a áil ar gnéithe an dúra. Cuireann teach sugartha neart deisina ar fáil de leanaí chun sugar soch chrámata a dhéine. Féadann leanaí páirteanna scaoilte agus ábhar a aonn siad lasmuir agus bhfuil crát neamhríalta orthu a úsáid don sugar tógála. Éilíonn sugar den soir sin scileanna lualacha achta chumá le bhuain seasfacht. An seo feiceann tú ciste láimhe agus é solar go raibh mórán gníomhaíochta ar siúlanta. Dúsáid na leanaí mórán airlistí, cré agus caine a chun rud éigean speisialta a olabhú dá gáirte. Seo liste de tuile ólas agus acroní a dtéadach taú leat. Seo deire an seminar seo agus bhhailinn Amuigh a gáil leat as éisteach linn. Tású agan go dtugann sé comhairle agus tacaíocht duit agus má tá aon cheist nó rud le rá agat i gcairí as leis an seminar seo, ban úsáid as an seolaí fast chun do thuairmé a thuairt doing. insights_info@education.gov.ie
Bhálinn Amuigh a go bhfuil le chuile rins na híomhána álinn seo sa seminar seo. Go raibh mí maithí agus slán.